Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 20, һарын литэ 23. Мигмар шарагшан үхэр үдэр ехэ улаан мүнгэтэй, шоройдо һуудалтай. Энэ үдэр барилга хэхэдэ, гэртээ хабаатай ажалда, сэрэгэй хэрэгтэ, түмэртэй, галтай холбоотой ажалда, зууха барихада, ямар нэгэ хэрэг бүтээхэдэ, амита худалдахада, тамирай ажалда, шэнэ гэртэ ороходо, зөөдэлдэ, шэнэ тушаалда ороходо, мори урилдаанда хабаадалсахада һайн. Наймаада, һургуулида хубараг болоходо, муу һанаа хэлэ ама гаргахада, түрэ наада наадахада, эм хэхэдэ, эм залахада, соёлой ажалда, нюуса хэлсээ баталхада муу. Үһэ абахада һайн, наймаа, эдеэ, унда олохо. Харгы замда гарахада һайн. Могой, морин, гахай, хулгана жэлтэй зондо һайн. Бишэн, тахяа жэлтэй зондо жасаа гараг. Энэхэлээр орон дэлхэй дээрэ һайн байхатнай болтогой. Баяртай.